No niin, tere jälle. Drifti meeskond majandab. Tere. Drifti meeskond on vale auto all. Tere. Ja see auto ei tule võistlema või tuleb ta? Ei tule. Ei tule või? Parendeeras siis tojab kätsuojas, kui stilfit vahetada. Tegelikult ta tahab seda panna sinna tiifeli tuurutust, ma tean küll. Tal on ikka plaan võistlema minna. Ma ütlesin küll, et kui sa trenni tahad ainult sõita, siis sul ei ole vaja neid panna. Teoreetiselt on ju. Aga ta tahab ikkagi selle külge ära panna, et ta tahab ikka ilmselt võistlema tulla. Et, Siimu käest kartshopist tulid siuksed ägedad balloonid, mida saab kasutada siis nii-öelda tuulutuspagina. Vot. Ja käivad siis ettevalmistused kulbiloo minekuks. No nii, nüüd võeti kõvem püstol välja. Paago kõvem püstol, millel on 600 väänet. Tuleb. Sul on see kardaan vahel, sellepärast see võtab nii palju jõudu ära. Võtab, proovi võtta see pikendus ära ja pane ilma pikendus. Vaata, siis saab. 600 jõud on väeda tõeldu sulle. Ulatab või? Ulatab. No nüüd. No kuule, see pidi hästi säilin pemma olema, mis poldid lähtid ole? See on puksi see skinny roots. Puks on pekkis. Ei aita see püstol ka. Keera pooleks siis näe. Vaid ei ole tavalise sabaga. No ja küll ma jätan nad seda pemmine mantima, see ei ole üldse põnev. Aga mis siin veel toimub? A-disainist tuli stange ka tagasi, siis stange nurk on nüüd ära remonditud, lapitud. Ja terve juba selle poole hooajaga on näha väike toonivahe ka. Et selle jaoks, et see nagu ideaalseks saada, peaks vahetama terve selle kõik valgeosa välja, aga lastal olla. Küll see ära pleekib ja läheb samalt värvi ja piltide ja videose pealt võibolla ei olegi vahet näha. Ja ka Pati kampaaniaga nüüd ühel pool kõik, täna siin on viimased nimed, ma natuke juba kleepisin. Viimane sport oli ka ikkagi vägev. Inimesed tegid palju toetust ja nüüd ongi juba probleem tegelikult, et need ära mahutada. Aga noh, siin oli jäetud see varu riba, kus oli see toetuse kampaania UR nii-öelda kood. Võtsin selle ära ja paneme siis siia äärde, kuidagi üritan nad ära paigutada ja sellega on kõik. Palju nimesid tuli, palju raha tuli, selle võtame kõik hooaja lõpus kokku numbrite episoodis, et ma ei hakka siin midagi välja tooma, aga nii palju võin öelda, et kui ma kiire pilguga vaatsin, siis vist oli 1650 mingi inimest, kes on teinud toetuse. Nii et suured tänud, ilma selle toetuseta ei oleks auto täna selline, nagu ta on, põhimõtteliselt võib öelda. Yeah, et inimesed on kõvasti aidanud, aitäh. Kapott on kahjuks täis, jah? Kapott on kahjuks täis ja Martiniga siin enne me rääkisime ka, et meil on nüüd probleem sellega, et ma kleebin need nimed küll ära siia, ainu. Aga kui siia tuleb kompressorkit, siis oleks vaja lõigata siia tõenäoliselt mingisugune auk ja need nimed kaovad ära kõiksid, siis mingi augu koha pealt, ainu, ja neid ei ole kuugi enam ümberringi panna ka. Ja vist idee on niimoodi, et kuna see kapott on ikkagi ka siukse oma ajaloo ja väärtusega, siis me võibolla ei lõhugi seda kapotti ära või jätamegi selleks nimedega kapotti täis, mis on kõik täis nimesid. Aga selle kompressor kitiga rääkides, et asjad on ka töös, et ma siin saan natuke juba detaile näidata, et käisingi täna jälle Interis. Interi mehed on nii vastutulelikud sõbralikud kollektiiv, et neid juba ära tänada, et ma olen neil iga nädal saatnud mingisuguse detaili, et mul on seda vaja, et me kompressor kiti töökäigus avastame kogu aeg, mida vaja oleks. Ja selle kompressor kiti ehitamisest tuleb täiesti eraldi episood, kui ta ükskord on nii valmis, et me saame seda näidata. Nii et interimeestele suur tänu, neil on olemas see e-pood, kus on igasugused ägedad huvitavad asju nagu kiivrealused, nende Makita püstide jaoks hoidikuid ja veel nende topsikute jaoks ka hoidikuid. Näe, üks topsiku hoidik ongi siin, et siuksed asjad saab interist nii-öelda e-poest osta, minge vaadake järgi. Ja veel A-disainist sain ka terminali kleepse, et ära kleepida siis need ilusad kanistri, ma võtsin vale kanistri, see on kütust täis ka veel, et siia paneme ka siis ilusad terminali logod kleepsud peale, et oleks ikkagi ära tuntav, kelle head värsked kütust me kasutame, puhtalt eestimaine. Siis ma näen, et Martin on endale varuosast tellinud. PC Racing, Martin ostis endale peale seda ühte väikest intsidenti mõlemale poole ette siis nii-öelda mordi alumised. Need padrunid, mis lähevad siis väikse kokkupõrke puhul BMW juures katki. Nissanil on sellega teised probleemid. Aga meie teemegi ettevalmistusi siin, vahetame rehve ja vaatame auto üle. Käiv auto käib veel silla pingis Forsis ja siis peaks auto ka ühel pool olema. Kas Martini BMW vajab ka remonti või? Pesu kleepsud uued peale ja põhimõtteliselt lähme laskmine. No, keelate pooleks selle poldile?
Ei keera. Ei keera või? No ma tahan seda nalja näha. Ja rehve on ka siis meil, sõidame Martiniga ühe selle sama põhimõtteliselt tootjaga Sundfull. Martinil on 205, 16 ja mul on siis 225, 17. Rehvipunktist, Arti juurest tulevad rehvid. Ja mul on siit ühed ekstriimid ka juba velgede peale pandud. Magnus tegi siin üks päev nalja pauku, et need ei tahtnud siia velgede peale minna, et veljed on nii laiad. Ja siis pidi siin tulega mängima. Et need on igaks juhuks nüüd võetud kulbilohtu sellega, et ilma teade ütleb, et vist tuleb vihma, et siis saaks proovida mõlemat rehvi, et äkki on ühe rehviga rohkem grippi vihmaga. No. Ja teine terave. Tuleb võtta õige püsk kätte. See on hea selline kompaktne, aga ta ei juba sittagi kerta ja see on selline tank. Tank. See keerab pooleks lihtsalt. Aga saime klassile. No, Tiifer kukub maad siis jah. Nii, tere hommikust! Meil on uus päev ja me oleme Martiniga jõudnud siia meie uude tanklasse, mis on värskelt avatud. Tegelikult avamispidu polegi olnud veel, aga tankla lahti ja pidu tuleb hiljem. Paneme esimesed törtsud kütust meie driftiautodesse siis. Ajame nad niimoodi, et me saaks ühest kalankust kõik sisse panna. Lähme vaatame, Magnusel on huvitavad väiksed kanistrid. Et terminalist tulid meile need 5-liitrised kanistrid, mis on nagu siuksed head väiksed nunnud, et saab panna täpselt selle paari tandemi jaoks 5-liitrit autosse, et ei pea raskest kankust tõstma. Ja kas ma pean seda kaarti välgutama või? Mul on kaks võimalust, kas ma teen seda läbi appi või siis vaatame, pole ammu näitame seda kaarti ka. Ma ei tea kaardi koodi, selles mõttes aga on olemas kuldkaart, siuke terminali oma. Ma kasutan appi ja tegelikult appi kasutamisega on siin huvitav story ka. Ma ei tea, kas ma räägin seda siin praegu videos või ma jätan selle laivi, Martin, mis sa arvad? Sa tead seda storyt või? Tere hommikud. Sa oled täna õige särgi selga saanud päevalt, jah? Audi särki ei saa. Audi särki enam sulle ei saa anda. Kuule, aga videot vaadates seal olid numbri all, on ilusti Audi Eesti või? Jah, ma nägin, jah, panin tähele, keegi kommenteeris seda, keegi tähele panelik oli see. Nii, mis me võtame siit? Claudius jääb. Ma seekord proovin siis õigesti teha, et lihtsalt väikse hindina laivi, siis ma ütlen, et ei varasta seekord kütust. Pikema story räägin hiljem. Kuule, 3 minutit on aega, anna kuuma nüüd, 98. Autosse ka või? Pane autosse ka, jah. Palju? Pane, ma arvan, autosse 20. Ja siis ülejäänud paneme ka niistatesse. See on natuke aega. Nii pikad juhtunud, nüüd tulevad läbi Tartu. Läbi Tartu? Jääme voolikaga. Jääme voolikaga. Ma vaatan, kuule, Martin, sinna platsi ka. Kas siin saaks sõõrikuid teha või kuskilgi või? Mis sa arvad? Või ümber selle ilusa, selle tankuri või selle kivi peale teha mustad jutid või? Ei tea, kui õnnelikud need terminali inimesed oleks. See on maailma kõige turvalisem asi, et hakkad ümber tankurit ja sõrjama. Jah, see on kõige turvalisem asi. Näe, siin on igast asjad. Tegelikult ei tohi telefoni näppida, Panderas ei tohi suitsu teha. Launchi ei tohi ka teha. Mis see on? Tankida ka ei tohi või? Töötava mootoriga. Töötava mootoriga äkki või? Mingil väga imelik. Teine on, see on töötava mootor. See on, et ära minekut pane kalonka. Ära kalonka, aga minekut pange. Jah, ärge seda ära unustage. No nii, oleme kohale jõudnud, aga tundub, et Martin ei jõudnud või? Kus Martin on? Tehnilises. Martin on tehnilises või? No ikka jõudis. Boksiala üles seadmine käib, meil on ju siin boksimängud, tiimimängud, kõik. Seekord peab olema tutvustus ja mingi pakk peab kaasas olema. Ma ei tea, mis selle pakkuga peab tegema. Mingi jalga peab saama puhata või? Nagu et sa panedki jala peale ja siis sa puhkad sinna jalga nii. Ja siis teed siit selfie ja paned üles ja tägid ära Vampiro ja Instagrami. Pakku ei pea olema, lihtsalt puhke kohtud olema, aga me saamegi panna, et puhke jalga noh. Okei. Nii et jah, kes meid Instagramis jälgige, sealt tuleb info kõik kiirelt kohe laivis üles võistlustelt, mis toimub ja nii edasi. Siin lõpu ilmistus käib, siia tuleme veel tagasi, siin tulevad mingid joogilaud, kus on vivamootorid, kommi pakutakse ja ma ei tea kõike mida head. Aga rada tundub epiline. Lähme vaatame seda siin, ma viisin käru ära juba siis sinna nurga taha. Kui video pealt ei pannud nagu neid tõusulangusi väga tähele ja see videopilt ei anna ka kahjuks seda edasi, siis tegelikult seda rada vaadates, no mine pekki, siin pidi olema 30 meetrit nii-öelda tõusude languste vahe,
et kohe oleme raja peal, lähme jalutame selle läbi enne kui hakkavad siin striidi võistlused. Ja rääkides võistlustest, siis täna reedesel päeval ongi striidi võistlused ja homme on siis semipro ja netspro. No Karl Trift, kuidas tundub rada? See rada on päris halb. Päris halb tundub. Vaatame. Ei, no ma räägin, see videopilti anna edasi seda. Me oleme kõik videopilti näinud. Mina olen Elvas esimest korda kulbiloosin rajal. Sama. Ja kui ma seda praegu näen, siis ma no see nissa. See võta. Kodumad nii ilus. Nii ilus. Ma ei tea, kui passiv siin, lähme raja peal alla. Lähme vaatame neid tõuse ja asju on teise nurga alt. Huvitav, kas need streeti autod jõuavad selle välja ka venitada kõik need kurvid. Ma saan aru, et keeruliseks. See on praegu, me oleme siin lõpufaasis, siis siit ei, on üles. Ma pakun, et me oleme algusfaasis. Start on sealt. Ja ka videos oli teistpidi. Aga oli järgmise juures. Ja saljused. Streeti pille venite siit välja. No ma ei tea, võibolla street sõidab teistpidi, me ei tea. Aga igal juhul vaadake seda siit, ma üritan kaamera maha panna, vaadake seda langust ja tõusu, kuidas see läheb siit nagu edasi. Mõõdame ängli ära. Mõõdame ängli ära, sul on iPhone'is on ängli iPhone'is. iPhone level. Miinus 8. 8 graadi, 7 graadi. 7-8 graadi. Ja, rohkem. See on ikka päris hull rada, et nad panid siia lisa asfaltit, et saaks natuke seda laiemaks teha. Thanks kulbilohu rajaomanikele, kes panid asfaltit. Oleks nüüd rohkem panna. Täna on lubab ilmateade kuiva. Peaks nagu kuiv olema ja homme näitab, et on sadu. Ja ma loodan, et kui autol on vähe jõudu ja sadu on, siis on nagu levosõda rada sõita. Või äkki kuiva ilmaga ei vea mul see auto normaalselt välja seda asja. Vaata silmad. Aga juba tuleb. Pilv on imelik. Me oleme kuretud selle elektrilinide all ka veel. Päris jube. No tere rajameister. Oled sina rajameister või? Kes tegi joonistis selle raja siia? Drifti raja. Clipping pointid. Ma ei tea, see on vana karjäär. Kus ma selle mehe leian? See on vana karjäär ja see on aastal ammu ehitatud rada. On jah. Aga siia pandi jah meie jaoks asfalt maha ja jah, tõepoolest ma olen sõitnud seda rada. Ja... No ja kuidas tundub? No väga hea flowga on. Munad peab kaas võtma. Munad või? Tallegi emad või? Ei, püksis. Püksis? No ma vaatan jah, siin on jõhker tõustud vanges vahe. Video ei anna seda teha siin. Selle augu ja selle künta vahe on 30 meetrit. 30 meetrit jah, on tõustust vahe siin. Ja kas me sõidame ühte pidi, street ja semipro kõik? Street läheb siit. Street sõidab teist pidi ikkagi? Jah, ja pro tuleb seal. Jah, jah. Niimoodi, semipro? Semipro ka. Tuleb sealt teiget pidi. Huvita, kas mu autol on nii palju jõudu, et see välja väheb kõik või? Kuivaga? Kui Kristo sai, Kristol on sama palju jõudu. No tal on vähe, tal on rohkem arvanud. Tal on ikkagi V8, ei, BMW ei, V8. No ta sai, jah, tal oli niimoodi, et ta sai veel mängida kaasi lahti lasta. Aa, no siis on okei. Okay. Siis ei pea homme vihma sadama. Sa sõitsid täpselt sama trajektori, mis mina. Okei. No tundub äge võistlus olemat ja selles mõttes fun factina võime veel ära rääkida, et mitte keegi ei ole siin sõitnud peale Sallu ja Kristo täna trenne. Ja Arlet täna siis tegi ka paar tiiru selle pärast. Proovis striidirada. Ja tuli välja. Ja. Terroril on slight advantage. Tegelikult no, ei ole. Tegelikult. Paar ringi ma arvan, et ei ole. Trenni saab teha ju 2 tundi ja 25 autot on striidis. Ma arvan, et ei ole hullu. Tuleb päris põnev võistlus, nii et pange turvavööd kinni ja võtke endale soojad joogid ja... Ei, külmad joogid ja soojad popkornid ligi ja vaata, mis saama hakkab. Ma käisin raja peal. Nii. Oled sa rada näinud või peale seda, kui me mööda sõitsime või? Ei ole jõudnud, ma käisin tehnilise ära kõik. Ma ütlen, et munad võtsid kaasa. Siis nagu Sallu ütles, see on ikka suht epik ju. Siin on 30 meetrit selle väikse lõgu peal tõusud vahe. Lähme vaatame, võtame Martini emotsiooni sellest ajast lähemalt, kui sinna ligidele saab. Tahtsin tõuksi võtta, aga ei saanud. No võtame ikka tõuksid või? Võtame. Läksid või? Meie tõuksi maailma tõuksid lihtsalt lasti rotti või? Kurat, kes tahab uued tõuksid osta meile, siis minge vaadake tõuksi maailma kodulehe pealt. Siit saab või? Siit saab või? See pole meie oma. Tõuksi maailmas saab uusi tõukse, kasutatud tõukse ja kui meie oma need, kui need bandiidid, kes vanastasid ära lõuvad, siis saab remontida ka sealt. Monteeras vanab bandiid. Ja me võtame ja saame need tõuksid kätte veel sealt. Pane silmad kinni, tahan ma viin su kätte sinna või? Teen selle, pikki puu! Saan hakkama. Saad hakkama või? Teie start on sealt kuskiski. No aga vaata siit alla. Vaata see tõusus vahene mees. Ah, kuidas tundub? Kaugel on. Seal hulka nukki taga lõpeb sealt viimasesse kurvi lähed laugusse. Päris pikk rada on tegelikult. Siin on nina näed tagumik. No räige kallad vahe on. Kuidas tundub? Laske peale. Laske peale. Tõnni kaotamist. No ma tahan näha Martin, et sa paned kohe iluse esimese. Esimest ei tea, aga kolmanda küll panen. Kolmanda vajab iluse juba. No vaatame seda, hakkame lugema neid ringe. Paneme sulle GoPro'd autosse ja kõik maailma asjad. Vaata, need tõuksivennad tulevad sealt kaugelt. Ne. Tõuksivargad.
parem, mis sa vales autos teeb. Vaatame kaks GoProd, ühe paneme katusele ja teise paneme emotsioone filmima. Sul on nii palju käsi, mis see kolmas käsi püüb läpiga midagi või? Jah. Tead, kui raske GoProsid oma vahel ühendada kolmele. Ei kujuta ette ka seda. Need ei kuule üldse sõna. Vaatame, palju seal meil täna putru, julgusputru ja lõvikonserve sisse on söödetud, kas saab selle rajaga hakkama või mitte. Mees tahab esimesena minna vist näidata kõigile, kohe panna, kas kraavi või katust, ma ei tea mida. Aga loodame, et läheb kõik hästi, nii et lähme rajaärta vaatame, kas ta on esimene ja kuidas tal välja tuleb. Ei tahaks oma sõnu süüa, aga lätlane väliskülaline ma ei veel katus sinna viimasesse klippi minnes, et nüüd on trenne olnud, vist kõik on kaks ringi saanud, aga rada on äärmiselt siuke ebamugav ja raske, seda on väljast näha, inimesed kardavad, aga autost ongi kõik teist moodi, et neil ei ole kiirust, et seda rada läbi kanda. Et siin paar tükki on päris hästi välja tõnud ja tegelikult sellel lätlasel tuli ka hästi välja, aga millegi pärast ta läks seda viimast klippi kuidagi üritama ja nina läks vastu seinas, et seal on rehvid vastu seda rehvi ja see tõmbas kohe ekstra sisse ja ta pani kaks korda täpselt risti katust. See on sellest katus vastu maad, mis auto oli käinud, tundub, et ta viskas nagu üle, aga päris ütlemalt keeruline rada on niimoodi võistlusteks pauh proovida. Siin oleks pidanud olema siuke, ma arvan, kolm päeva trenni päevasid, siis tuleks võibolla ilusid sõiti ka. Ma ei tea, võiks see näha ole, mis nüüd täna saab, mida otsustavad kohtunikud ja üritused läbi viia. Kas jätkatakse või tõstetakse rada ümber või ma ei kujuta ette, mis nüüd teevad. Või see oli lihtsalt üks väike keha juhus praegu siia, ei tea. Martin oli sisenemisega oli täitsa okei, aga seal on, autol tekib ikkagi, kui sa lähed loost läbi, tekib meeletu grip. Ja seda grippi saab siis kuradi ainult kiirusega tekitada ja jõuga liuelda. Meie külalisvõistleja Lätist. Aga vaatame, mis siin juhtuma hakkab. Omal jalal käisid autost aie. Kiirelt peab sisenema, aga nüüd sai rehvid nii täis lastida, ma olisin nii kuumaks ka, et oli väga libe. Mis tegi? Ei saanud pidurda. Kurva, ma pean nukka muud kere tegema. Said ikka selle videosse ka? Oh, need. Karel andis mulle tühja aku, kui ma läksin su sõita filmi. Sa võid korra veel panema. Ma tulin liiga suure hooga juba. Ma nägin seal, kui ma olin tehnilise hooga, siis ma nägin auto nurk läks valli ja siis ma nägin taga ratas tõus, siis ma ütlesin, mine pekki, ei ole nii. Aga selles mõttes, et ma sõnusin video alguses ära kõik, et see on katuse rada ja ma arvan, võistused jäävad ära. Ja ütle mul isale, et ei ole mõtet tulla. Nad hakkasid sõitma. Hakkasid sõitma või? Mine pekki, ma teen ühe pildi ja siis ma saadan või? Endal ei ole korras või kiivrid ja kõik jäid terve. Pees, et ise terve oled, neid kompakt hinnad pidid langema praegu. Oi, pläed, see auto on kõve. On veits kahju ka või? Ma ei tea veel. Ei tea veel, praegu on šok, sa ei saa aru.
võtame tunni aja pärast sugest uuesti mingi intervjuu. Kahju on nagu vaev on läinud siin natuke. Oi, pead. Just, rada, oh, see rada üldse ei soosi ka. Kompressor jõudis täna. Jaa, kompressor kitti jõudis täna. Ma jäin sinna pea peale püsti ju. Ma ei ulatanud ukse lingini ja keegi ei tulnud võtta lähedal. No peale. Läheb aega ka, kui nad jõuavad. Ei, nad seisid. Ah, no tahtsid või? Ma aklust vaasin. Martin, tule välja! Vaatsin mõgi välja püsti. Ei, no, nali naljaks on ju. Hästi naljaks on öelda, et oo, see on katuse rada, siin tuleb katuseid, aga... Aga reaalsus on see, et siuksed pehmed vallid tekitavad, et see betoon lööb, vaata siin sirgeks veel, aga see pehme hakkab nagu kandma ja viskama igale poole. Tee filmi seda, kuidas see... Filmi, jah, kuidas seda autot tuli. Mis me ikka räägime? Oi, blää.